Nyob zoo loj ntau poj ntxoog, ua tau zoo saib tiag, ua tau lom zem tshaj plaws. Phaj ib pab kom like pab kom share rau peb thiab, ua tsaug ntau ntau, ib leeg ib like ib leeg ib comment ntag, ua tsaug. Ua li cas niag cav no txawj tawv luaj li. Kuv twb txiav txiav ib tag kis laug no tsis tu li lauj niag cav no. Ua cas tawv luaj ne. Tseem siv tag nrho kuv lub zog uas luag niag teb nqus pem nim cav cav los txiav sob. Tag kuv lub mav tais 52 tso kiag sob, zoo li cas thiab os, niag cav no mas tawv tiag tiag li. Swm kiag tag nrho kuv lub txiav tsis muaj ntxuav ntxoo tso seb, cas tawv luaj li kuv tom ntoo no na. Zoo li kuv txiav mas tsis tawv npaum no na. Ub yog, koj mas tso siab txiav taws kawg yog. Tos niag teb qaum pem nim cav koj lub npe nrov thoob lub ntiaj teb ntawm no, koj mas muaj zog tiag tiag. Kuv yog ib tug txiav xeev laus txiav tau ib co teg ntau kawg nyob pem roob pem, kuv ev tsis tau li. Es koj puas kam mus ev rau kuv thiab mus txiav ntxiv rau kuv es los kuv mam li muab nplej rau koj na yog? Kuv mas ev ib hlis los no ev tsis tas li. Yog tias koj kam mus ev rau kuv no, koj mus ev tas lawm kuv mam li muab nplej rau koj, seb koj xav li cas xwb. Ub, tus txiv laus, kuv los kuj tsis muaj zog npaum li nrog rau qaum pem lawv pheej cav cav li thiab. Kuv los tau ob hnub no nplej los kuj tas thiab, ho tsis muaj txuv los ua mov noj thiab ces mus los mus xwb tiag. Kuv los txuv los tas thiab ne, ces koj muaj hauj lwm dab tsi ua los kuv mam li mus ua rau koj yeej tau. Ub yog, luag nim cav cav hais tias koj mas nim zog loj thiab, koj mas nim tawg tias tawg loj xeeb tej ntawd thiab no ib pliag wb mus txog pem, koj sim tos ntoo wb saib saib ntoo puas khoob khov thiab puas qaug, koj mas cav koj lub npe nrov kawg nkaus li. Kuv ua xeev laus laus no tab sis kuv tsis tau pom tib neeg ntaus tias tawg loj xeeb dua li na. Ub, xeev laus, kuv mas kuj tsis txawj ntaus thiab, tab sis thaum ntawd kuv nrog kuv pog kuv yawg nyob ces kuv yawg kuj qhia qhia tej lub tias tawg loj xeeb rau kuv thiab, thiab kuv qhia tias tawg rau kuv ntaus kom koob kas kuv tus kheej thiab, tsam tias yus txiav taws no ces qhov zoo phem phem ces ho muaj tej tsiaj poj ntxoog tej no los thab yus ces tau qhov yus tus kheej xwb. No ces yog koj xav pom ces txog pem kuv mam li sim koj saib yeej tau. Ub yog, kuv mas kuj xav pom lawv ntaus tias tawg loj xeeb kawg lawm thiab tiag. Ua neeg laus li no tau pom lawv ntaus tias tawg loj xeeb cab ntawm kuv lub qhov muag pom. Tej ntawd no tej yawg koob yawg ntxwv tej ntawd los cav hais tias tias tawg loj xeeb mas tau tib neeg tuag tau no lauj. Ua li ntawd mas xeev laus, yog tias koj laus li ko es koj tsis tau pom no ces ib pliag mus txog pem pom tej tsob ntoo kom loj tau li kuv mam li ntaus koj saib na, ces tawg loj xeeb zoo li cas na. Yog, tso qhov chaw os, kuv hais kom koj sim tias tawg loj xeeb rau kuv saib, ua laus laus no tsis tau pom lawv ntaus tias tawg loj xeeb dua li hos. Xav tias yog leej twg na? Yog, neb tuaj ua dab tsi koj? Ub, yog ib kawm los mas xav tsis yog tias tag kis no es txiv xeev laus kom kuv tuaj mus ev txiv xeev laus cov taws nyob pem roob pem no, ib thiaj li tuaj txoj kev no xwb os, nws tuaj mus dab tsi los a? Ub, tsis yog tias kuv mus kwv taws a, tsis muaj taws tsauv lawm, poj niam hais tias kom kuv tuaj mus txiav ob khib taws tau mus tsauv no na. Ub, li ntawd los cas tsis yog tias koj kwv taws ho zoo li koj nqa taws xwb na. Ub, kuv yeej kwv ho, kuv yeej kwv kwv sab tas los tau los li ho. koj tsis pom tias kuv kwv li kwv ntag. Tag kis no kuv tuaj ntej qaib. Ces tag kis no sab nrau ces neb mam li mus kwv, kuv maj mus nram zos os, es ces neb mus kwv tas ces neb mam li los na. Es kuv mus ua ntej lawm os. Ub, xas mais no yog xas mais tsis tiag os. Yus tsis pom zoo li lawv tsis yog kwv na, cas lawv ho tias lawv kwv taws no. Ntshe xas mais no lawv pha tha nas dhau os. Ces yuav tsum pha tha nas li lawv thiab cas os. Ces txiv laus, tam sim no ces koj saib kuv los sis kuv cov txuj ci ces tawg lub xeeb rau koj saib na hais tias nws muaj zog npaum li cas. Lub no yog lub ntaus uas tsis muaj duab ntxoo, thiab yog lub ntaus uas tus yeeb ncuab tuaj tom yus qub qab es yus los tsis paj yus tus kheej ua ntej thaum yuav ntaus tus yeeb ncuab ntawd. Lub no yog lub uas ntaus ua ntej thaum yus los mus ntaus tus yeeb ncuab, yus yuav tsum ntaus lub no ua ntej, mas yog tus yeeb ncuab de tsis tsaug ces tus yeeb ncuab ntawd nws tsis tuag kiag ntawm yus tes lawm. Lub uas tam sim no yog lub ntaus tes tawj lub xeeb uas lub plhaw ncaws thiab ncaws ntaus uas thaum tus yeeb ncuab nws tau ntaus txog yus lawm es yuav tsum ntaus rov qab. Lub mav tais 52 ntawm no yog lub uas thaum uas tus yeeb ncuab nws thiab yus sib ntaus tau ib nta tug lawm. Ua ntej thaum peb los mus ntaus tus yeeb ncuab ntawm no, yus yuav tsum tsis paj yus tus kheej ntej thaum lawv los ntaus rau yus ua ntej. Yog li ntawd peb cov tub kawm txog kev cai uas ntaus tes taw lub xeeb no thiaj li tau kawm txog luag lus tias thaum tus yeeb ncuab los ntaus yus ua ntej lawm yuav tsum tau paub tias tus yeeb ncuab ntawd nws cov txuj loj npaum li cas thiab uas yuav tsum thaiv nws npaum li cas. Ua ntej thaum yuav ntaus nws yuav tsum tsis paj yus tus kheej ntej thaum ntawd. Lub no yog ntaus tus yeeb ncuab uas nws tsis nco qab ceev faj, koj xwb koj tsis muab nws ntaus tuag ntej lawm. Lub uas loj xeeb tig rov qab peb leeg yog lub loj xeeb uas nws ntaus muaj zog thiab thaum koj plhaw ntaus tus tib neeg lawm uas ua rau nws ib ce cia li ntsoog tas. Lub loj xeeb 52 ntawm no yog lub loj xeeb uas thaum koj thiab tus yeeb ncuab ntaus lawm koj los mais thiab koj tus yeeb ncuab uas koj plhaw ntaus. Yog es cov taws uas koj ev ces yog cov no, saib seb koj tus nws koj ev puas tau. Ub, yog taws li no xwb mas kwv tau kawg. Seb koj muab tseg paus nplej xwb as. Tag nrho cov no ces kuv muab laim ua peb paus nplej rau koj na. Ces kuv mus ua ntej, koj mam ev seb puas tau. Ua ntawd mas, es yog koj maj thiab ces koj mus ua ntej, ib pliag kuv tus yov ntawm no mam li ev los rau koj, es koj nyob tom tsev tos. Ub, cov taws ntawm no zoo li ntau kawg kawg a. Kuv ua li cas kuv thiaj kwv kom tas os? Ob, ntshe kuv los kwv ib lwm kom tag nrho ntag os. Tej tsis laj laj tuaj no ntau lwm lawm. Los rau siab hnub no kwv ib lwm kiag xwb ntag kom tas kiag ntag. Thiaj li tau mov noj, yus lub plab no mas kwv tsis tau nws noj kiag li lauj. Ib hnub no yuav noj tas xya taig li. Ob, yuav noj loj dhau li os. Ces los kwv li cas ces tsis tau yus lub plab no noj li os. Ua los qhia, rau siab kwv txiv laus cov taws no tsuag tsuag mus ces tau cov nplej ntawd. Rau siab lauj yus na. Yog, tej taws no cas hnyav luaj los, yus lub plab no los noj loj luaj thiab, kwv tsis tau yus lub plab no noj li los. Yus lub plab no mas noj ntau dhau li os, kwv ib hnub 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 los kwv tsis tau rau nws noj kiag. Xyov li los yus na, paub hais tias ua cas li los kwv tsis tau noj li. Yog, xyov sab npaum cas los tiag ua los, kuv mus txog seb txiv laus seb puas zoo, yog zoo ces ho muab ib ob paus rau yus ntxiv thiab. Yog ua tiag ua los, xyov deb npaum cas ua tiag ua mus. Ub, tau ib hnub los no los txog lawm. Ces zaum no ces lub plab los tsis tshaib lawm, los txog tus laus lub tsev lawm. Ua ces aub mus kom txog pem tus laus tsev os. Yog los ib hnub no mas sab tiag tiag li lawm. Mus tiag tiag kom txog txog. Ub, koj txiv, niag Yob ntawd mas muaj zus tiag tiag os. Nws mas kwv ua ib ntsam ib ntsam ib ntsam los xwb os. Yog zoo li thaum kuv tseem yuav mas ntshe kuv los muab Yob ntawd hom kev coj los ua txiv xwb lauj. Yob ntawd muaj zus tiag tiag os. Kev taws mas ev tsheej pob tsheej pob xwb os. Ub, niam loj koj mas hais yog tiag tiag. Nws cov tom Yob ntawd mas muaj zog tiag tiag. Tsis nrog nws pw ib hmo mas ntshe yus mas ntshe sab tas li os. Yob ntawd muaj zog, tsis zoo li ib nrog niam thaub laus no nyob es, thaub laus no mas txheej hmo los tsis tau ua dab tsi li. Niam thaub laus mas ub, lam nrog nws ua neej dhau li os. Ub, neb ob tug poj niam ko saib tsis taus kuv tus txiv no li. Ub, kuv tus laus no mas thaum kuv hluas mas kuv tsis muaj zog sab no. Yob ntawd mas kwv ib khib xwb, kuv mas tseem kwv ob khib hos. Tus no mas thaum hluas mas ub, tuaj taug qaum pes mas cav hais tias txawj hais yaj tshoob txwv xaiv, muaj zog, tuag ob peb tug phim nyuj vais los hos. Koj lam mus thuam kuv tus laus no ne. Koj txiv, koj ces hais li ko thiab os, nrog kuv pw ces txheej hmo twb tau tau tes li os. Ub, niag Yob ntawd mas yog tias zoo yam kuv no thaum kuv tseem hluas mas ntshe nws mas yuav ua kuv tus txiv xwb los Yob ntawd na, muaj zog tiag tiag. Tos na, kuv hluas mas kuv muaj zog rau Yob ntawd. Niag Yob ntawd nyuam muaj zog li ntawd xwb. Tus no mas thaum kuv hluas mas ub, hluas nkauj mas caum xeeb pab xeeb pab tom cov twj xwb hos. Tas li ntawd xwb na, cov hluas nkauj nyob tso siav quas ntoob nab mib, thoob hais hees, luas phab npaab, luas nab phab. Ub, tej hluas nkauj nyob ntawd mas tuag tas rau kuv tes tes no xwb hos. Xav mais 175 ntawd na, xav mais ntawd mas ub, kuv mas koj suab nrov npe kawg li hos. Ub, tsis aub los txog, txog ces muab cia qhov no xwb, cia qhov no es pem no los ntawd seb muab cia qhov twg xwb. Mus xwb, yog ces ib hnub los pem los mas sab tsis sab li os. Ib yawg, peb qhov rooj, muaj xov xwm tshab lus qha ua ib yawg, peb qhov rooj. Muaj xov xwm tshab lus qha ua ib yawg, muaj qhov twg, peb qhov rooj. Ib yawg, tus mus uas koj xav xav tau no muaj muaj yug no, ib ntshav pum los ib yawg, peb qhov rooj. Ib yawg, koj nyob qhov twg, peb qhov rooj, kab ntias tej dab tsi yug. Muaj tus tom Hmoob nrog tod, kuv ib tug Hmoob muaj yug ib yawg, koj yog yawg, koj tus es kuv tej nug os, qha rau koj. Tab sis kom neb mus sib khau no es muaj khau dab tsi los qhia rau yus yawg. Neb lub no yus yawg mas tseeb kawg li os yawg, hnav tus ib tug tsab mas no kawg li os. Ces tus tom no tso puas teb puas nyig hais mus lwj neeg twj tej os, puas muaj yawg tseeb kawg li os. Ub, yawg, muaj kuv ib tug Hmoob mas muaj yus tas yawg, tus Hmoob mas muaj yus tas, tus Hmoob mas tus tab tas tas li yawg, muaj zoo tas tas. Ntshe tuaj tau koj noj mas ntshe koj mas ntshe yuav muaj zoo li ntawm ib tas os yawg. Muaj pum tus Hmoob mas muaj zoo tas tas. Yog kawg, yog kawg ib yawg, tus Hmoob mas muaj zoo tas tas. Tiam sis yog tas tus Hmoob mas tas mas ib tug los muab tus tab tus mas nws muaj zoo tas tas yawg. Nws mas luj hab tab los tus hab. Ua, tas ib mas tau luag li yawg. Nws mas nab tau luag, nab tau luag kawg li yawg. Muaj zoo npaum ntawd tag, tsis muaj zug npaum li yawg thiab na. Ua, ib zag mas cov nyuj qaug los ntoo tuag ib zag los. Tau sab tuaj li ntag. Yawg, txog tias koj tsis tau thiab ces kab npia tib tab tim ib mam li muab nyuag Hmoob ntawd os, ib mam li muab nws txuas koj. Cov nws tsa peb tus txiv yawg mas muab taub hau ib teg teg os. Kab npia los muab nws ntsaig koj yawg. Yawg, koj txhob ntshai os, ib mam li muab nws tuj kiag koj yawg. Ob tawg tag rau laus lawm, nws los ob nplej nws tau nws kev muab nws tus os yawg. Es rau ib tus koj ces ib mam li hu lam ob tuaj rau koj yawg. Yog, lawv tau qaum pes mas nim cav cav koj lub koob lub npe mas nim nrov thoob kiag lub ntiaj teb no, nim nrov mus thoob kiag rau peb ib yawg lub qhov muag li ntag. Mas peb ib yawg yeej tsis tau sab rau koj li ntag na, es peb ib yawg kom ib los nrog koj ib ntu zus no na ho. Yog mas nim cav cav hais tias koj mas nim muaj zog, tua nyuj qus mas nim qhau lawm tsheej pawg. Koj mas ua rau peb ib yawg tsis tau sab rau koj li ntag na. Peb koj los ua zoo li cas lawm, peb ib yawg hais tias kom ib los nrog koj tsheej ntu zus no na ho yog. Dab tsi, tsis yog hais tias nrov mus thoob kiag peb ib yawg lub qhov muag mas, nrov mus thoob kiag peb ib yawg lub pob ntseg no. Koj mas hais tsis yog kiag li. Hais dua ze. Yog, koj lub koob lub npe mas nim nrov mus thoob kiag rau peb ib yawg lub pob ntseg li, peb ib yawg yeej tsis tau sab rau koj li ntag na yog na. Ua tab sis hais li ko mas thiaj yog qhov ib yawg hais tias kom ib los hais rau yog na ho. Yog, koj mas lub koob lub npe mas nim nrov thoob plaws rau peb ib yawg lub pob ntseg li lawm, peb ib yawg tsis tau sab li ntag na. Peb ib yawg kom ib los nrog koj sib ntu zus no na ho, hais tias ib npe muaj zog kawg na ho. Ua, luag ces los cav cav xwb os ob tug me nyuam ob tug. Luag ces lawv ces cav kuv lub koob lub npe xwb os. Qhov tias kuv kuj tsis muaj zog npaum li lawv ces cav ntawd thiab. Tab sis mas kuv kuj ua noj txawv noj kuv haus thiab kuv yeej nqa tau tej yam uas kuv nqa tau xwb. Kuv yeej tsis tau muaj zog npaum li qhov lawv pheej cav cav uas nej pheej tau hnov ntawd thiab. Tsis tau kiag li na yog na. Peb ib yawg has tas yog tias tuaj tus koj nraug zog tsis tau mas ib yeej mus tsis txug tsev li no hos. Peb ib yawg has li qhov lawm, peb koj muaj txuj npaum li cas ces kav tsij ua lug lawm, hnub no txawm li cas los ib yam tseem tus koj sib ntaus kom laib li na hos. Ua, neb ob tug me nyuam ab twv ntawm neb na, kuv tus yau ntawm no tsis tau muaj kev ib txwm rau leej twg dua na. Kuv tsis xav nrog neb ob tug ntawm koj sib ntaus os. Kuv maj maj es kuv cov nplej mus tuav lawm ib chim kuv thiaj tau noj mov lawm os. Es kuv tsis muaj sij hawm nrog neb sib ntsuas zog. Yog twb zam kev ntawm koj es kuv los maj mus xwb os. Tsis tau li ntag yog, yog tias koj tsis nrog ntsuas zog ces ib muab koj lov kiag xwb no hos yog hos. Yog tias koj lub koob lub npe mas nrov thoob plaws rau peb ib yawg lub pob ntseg li lawm, peb ib yawg mas yeej tsis tau sab rau koj li no hos. Ua, neb ob tug ntawm koj nrog kuv sib ntsuas zog no, neb tuaj ua ntej seb. Zoo li cas xwb yog, koj puas ntshai thiab? Koj puas ntshai tus kab mim kab xiab ntawm no? Tam sim no ces mas tsuj dej os. Neb tus me nyuam ko taum ntawm koj, hais tias zaum no neb ces cav mus cuag neb yawg li os. Lub ntaus tsis muaj nruab ntxoog thiab lub ncaws lub nplaws, neb ces mas thaj 52. Nws tuag kiag li os. Nyob tsis nyob ces lub thab kuv tus no thiab rov tod tuag. Dab tsi, koj zoo li cas lawm xwb? Koj yog mas tsis txhaum yob ntawd tua lub mas 52 kuv mas ntuav sav tas li. Kab mim, kuv los mas ib yam thiab, kuv mas lub mas 32, lub ntaus tib toj nqe tau, tau thaum taub hau, tib nram pob tw, tau nram pob tw tib thaum taub hau li. Zaum no tuag lawm lawm. Neb tus me nyuam ko taum ntawm koj, tuag tsis tuag ces coj mus thab kuv tus yob muaj zog no thiab mas kuv muab nplawm no. Tuag lawm ces nqa muab ci noj na. Hmo no ces yus ces tau noj qab li na ho. Ces yus los qab kub ob niag no coj muab ci pleev ntsev pleev nuam koj txob, pleev rau qhiav zoov rau thiab, qab heev li. No neb ces ua kuv zaub lawm os, ob tug poj dab ntawm neb na. Kab mim, zaum no ces ib ces mus tsis pom ib yawg li lawm. Tuag tiag tiag li zaum no na.